Республикаса юралысь корис регионса олысьясӧс йитчыны «Свеча памяти» онлайн-акция дорӧ. Нуӧдӧны сійӧс быд во страна пасьтала память лунӧ, мый юнь 22-ӧд лунӧ. 1941-ӧд воын заводитчис Айму вӧсна Ыджыд тыш. Миян страна вермис Германия, но воштіс 27 миллион мортӧс. Онлайн-акция подулын «День памяти чут РФ» сайтын быдӧн вермас ӧзтыны виртуальнӧй сьӧсь да казьтыштны погибнитӧмаясӧс. Ежегодно накануне памятной даты по всей России проводится онлайн-акция «Свеча памяти». На сайте деньпамяти.рф каждый может зажечь виртуальную свечу и почтить память героев Великой Отечественной войны. Участником акции «Свеча памяти» может стать каждый. Акция стартовала по всей России 10 июня и продлится до 22 июня. На платформе деньпамяти.рф можно не только зажечь виртуальную свечу, но и посмотреть интервью ветеранов Великой Отечественной. Вы найдёте более 60 роликов, где делятся воспоминаниями фронтовики, блокадники, труженики тыла, узники концлагерей. Тайӧ видеоматериалъясыс зэв донаӧсь. «Память поколений» бурсиан фонд чукӧртіс найӧс Россия пасьтала. Веськыда сайтын позьӧ вичмӧдны и сьӧм. Став шайтъяс благотворительнӧй фонд ыстас ветеранъяслы отсӧг вылӧ. Кольӧм во «Свеча памяти» акция подулын ыстісны 537 сюрс сайӧ сьӧсь и ыстісны матӧ миллион да джын шайт.